сендермен бірге мен қазақ баласы. Достар, бүгінгі видеода біздер ящиктер ашатын боламыз, достар. Бізде 46 маленький ящик, 3 большой ящик, және яқта 1 бесплатный, достар. Бесплатный большой ящик бар, достар. Сосын дәл қазір ашатын боламыз. Так, достар, біз ондай осам мына жақтағы неміз көріп олайық, достар. Бізде тек қана білен қуат кем ол. Бізде тек қана лега жоқ, достар. Білен легаға біздің неміз өте төмен, процент төмен, төмен, е. Ничего, бірақ біздің үмітіміз бар. Ондай осы, достар, біз көпке сызбай кеттік. Так, супер сақыл сен. Бар емес бәше. Натури мал кесің ба? Деп ойнайтын ай. Тағы мына сөзін естіп қойдым. Маған вообще лего бермей қойса е. Мысалы. Так. Блин, бес ақ предмет. Ёпта, маған түк жоқ, достар. Болды бүгінгі видеода бірден айтайын. Бүгінгі видео түк қызықсыз болды. Бізге қашан. Блин, қашан лига түседі, ептігітіктің. Супер сел, сен уже забан шығардың. Лақтырсай бір лига, епті, бәрі алып жатыр, мен ғана алып айтқан жоқпын, епті. Бәрі де лига бар, менде ғана жоқ, неге екен мүмін, достар. Бәрінде бар, но менде ғана жоқ, өзі Дарк Дей, Мейржан, өбей, такси деп қоңа, Серуле, Мейржан, Қыз Алмас. Так, ну, Клеубек, Матапанда, Блэд Ворон, сосын, МР Скрибра, деген біреу бар. Топ, пик па, не, топ 4, икс ондай біреу бар, добрый бар. Сосын, сұрақ белгісі бар екен. Одан кейін, Аглеуак па, Асеолас па, сондай біреу бар екен, онлайн болып отқан. Так, достар, бүгінгі видеода бізге енді ешкім түскен жоқ. Білмеймін, видео ұзақ болып жатыр ма, қысқа болып жатыр ма. Меніңше видео қысқа болып қалған сияқты. Дай бір қатқа ойнап жібереміз. Броу болды, қарымызда броу. Так, бұл жаққа білекім дазық болды. Так, айтпақшы, бізден яқты көтерге болады екен ол. Ну, блин, ешкім тоғызға көтеріліп жатқан жоқ па, не, блин, маған пассив көтсе, біреу. Мысалы, бізде дәл қазір. Так, Кольт 8, Рико 8, достар, потом. Так, ну, 8, Шелли 8, достар. Болған сияқты, я? Я. Бұл 8 екен. Вот осылар 9 болып пассив көтіскенде, епті, зыңбетін. Блин, қараңыздар, 3 леганың, 4 леганың маған, хотя біреуім, бере алмады. Қандай бәт? Алайын дейді. Салам. Сем. Сем деген олай деп бұл. Так, көтер жүрес алайын. Біршін алар көтерек. Сила 8. Өлтірем осы қарсап. Сила 8 болды. Так, сила 8. Сила 6 болды. Так, кім бар? Блин. Бізден яқты астына өлі өрет. Пэм, пэм, пэм. Сила 6. Бірінші осылар көтер бастыстыр. Ал кей, слабы лайын потом көтеремін.
Так, сила 5 па. Так, басқа ешкім жоқ қой. Окей. Так, достар, ондай болса, мен бір карта ойнай салайын енді. Мен видео бізде достар бітеді. Видео аяғына жетті. Сендермен бірге болған мен Қазақ Бас достар. Каналға обязательно жазыламыз, лайк басамыз. Достар, қайталап айтамын, жаңа жылға дейін 200 подписчик өтініш сендерден. Жаңа жылға дейін по-братски достар, по-братски. Жаңа жылға 200 подписчик болғаш өтініш сендерден достар. Жаңа жылға дейін 200 подписчик. Айтпақшы достар, егер мен конкурс ұйымдастырғанымды білмейтін жігіттер болса, айта кетейін, мен негізі ұйымдастырғанмын, яғни конкурс ұйымдастырған болатынмын, және мен ол конкурста 150 подписчик болғанда бітіріп аяқтаймын деген болатынмын достар. Енді ол конкурсқа достар, қалай айтсам болады, атсалысып ешкім қатысқан жоқ достар. Атсалысып ешкім қатысқан жоқ. Енді қазір көбісі білмейтін шығар, бірақ мен конкурс ұйымдастырған болатынмын. Ол өт бұрын вообще бұрын ұйымдастырған болатынмын. Так, бір бала бар еді, бір бала бар еді. Ол өте жақсы, вообще конкурсқа қатысып, кеше брат, конкурсқа жақсы қатысып, в общем, солай 4-5 адам шақырды, в общем, конкурстың нелерін орындаған болатын. Анаға жазыласың, лайк басасың, колокольшты қоңыраушаны басасың, және анаға бір өзің қалаған 10 адамды шақырасың, және сол 10 адам, яғни бонус керек болса 10 адам шақырасың, керек болса нафиг шақырасың. Ошын солай айтқан болатын, ол бала орындап жүрді, 5-6 бала шақырды. Ошын, одан кейін ома айтқан болатын, егер сен 10 клубқа жеген кезде, 7 клуб қалғанда, 2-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 
өзіме, оның қолы қажет деген видеоны көрген жігіттер болса, оны біледі. Ашым, сөйттім да, сол видеоның комментариясына жазады, мынау бірдің ешедіңгі сөйтіп отписация болып, сонда өкітті, бір бәлі өкітті, достар. Негіз мен сол балаға жүзі подпиш болғанда, мен қазір оған призм беретін едім өзінің. Өкешір бірәді, егер осы видеоны көріп отқан болсаң сен. Егер мен каналыма жазылған болсаң, жаңа комментарияға жазып кетсе сал, сол кезде мен саған өзің призыңды берем. Ал не осы сендермен бірге болған мен, достар, қазақ баласы. Сау, сау, пока, дейсі, сау, достар. California.